yosa thangya, ulta le tola no khama no yoklaio. Ari samo koktma kintu boi se. Kokono twisa tola ni saka yosaya. Kintu bo boi koktma no bar bar sakhe borok nasle thango. Ari samo doi keha chwng local ni borok siya bo borok juk juk chwng sabai tongkhe no mulugo. Abo kole chwng phatarni borokno narwino rwi ma tio, je chini da, da tabuk pai pai thokma sing bera twi khe abo da buya, kuari nang le. Hambai rok chini khatwi bono phu ni hinse tini o chwng phatarni narwaino chwng twi ma phaio. Omo pano chwng local ni hisabe chwng ma sanai. Chwng salpuri sa tongo. Kungthai baro rok thang tongnai ang Tripura rajyo bachenai hinkhe chwng Greater Tipraland nango. Abono chini bomthai hinkhe chwng joto salpuri salai tongo. Abo pano chini wngkhao je bung salpuri khnamo, tini narwai rok nibo khnamo, local ni twi dunai rok nibo khnamo, chini khaphangno tonwi no proshno kiri chini khatwi mungsa, mungsa rok. Tripura rajyoni sorkar BJP, batpar sorkar, tokhi sorkar. Ei kungthai bara rokno jebabe phila, borokni nok borokno phila tini, 2018 borok power phaio, borok joto chwngno rinai ni samung sio tini kwrwi mungha borok rinai mo kwrwi, sorkar kwrwi abo chwng joto sio. Hinkhe tabuk bwskango chini riphinai rokno, burchuk bura bata rinai, rega aswk dam rinai, 50,000 chakri rinai, uchih biskol rikhe chakri rinai, tre waiha chwngno sorkar twi phina di tabuk norok abo tongo. Nokni nok rinai, nokni bwsano chakri rinai, surrender rinai. Nwng sorkarni chakri mekmani pandao nwng kokno party o surrender rinai nangya, abo sorkar se chai khainai. Nini bwsa fire service o koko thangnai rok interview riha. Nini bwsa khai tin di khe, law bo hisab ka khe, khakla wamo ka khe, nwng party o surrender rinai, nini bwsa mai mar tongkhe nwng mainai, tike hai khe. Omo phano nini bwsa se koko o, je jaga o nini chakri meknai khe fire service o meknai khe 5.5 foot nang koko o. Abo jaga nini bwsala 4 foot tongha. Nwng BJP o nwng surrender khe mainai de? Mai mai no? Maiya. Abo pandao ang samsung kok khe bo se. Osombob jinis no mainai ni samano kokno ta kha thudi. Taibo chini honorable MDC sao, tabo digital ni jug. Nogo tongye pa manwi order khenwi mobile bai pa phai phai phainai. Boni jugo chwngno ari rinai, ari rinai sakno ta kha thulai di. Jebabe BJP rok kungthai bara mano bises khe chini kungthai bara no bo North East o chwngno dongso khetman bai borok yapri se tongo. Number one no chwng sai se tongma. Tabuk chini bortoman bosini kane ha, chini village council list hwnmani borok wng riya. Mo ye chini rongtong chini chathai ha, chini ye chathai jaga se chini dabi doba nok kwrwi, buk kwrwi, khithai kwrwi, swithai kwrwi, bagan kwrwi, lama kwrwi. Bono chwng thangye application khai ba dabi kathai nang siri thai jaga se ponchai. Hinkhe bo jaga o election khe hai khe ni sorkar ni je mai aima, je rang kok puja phaima, abo jibono wngmaya, mami hinkhe chwng gonotontro ni ha o tongma pandao. Gonotontro, bono jonogon se vote riye sorkar twinai. Abo sorkar se chini jonogon ni hamkrai chongnai. Bo se gonotontro ni ha ni ain, omo pandao chini gonotontro ha o tongye VC election khainai nango, abo khe chini jonogon ni maithai sorkar ni alta bidao phainai hinwi sorkar sio, chwng jonogon bo sio. Bo jaga o borok election kheya mani karono kungthai bara no buthainai hinye borok swmai tamo tongo panda tini tore borok election kheya. Chwngno Tipra Mothano kwrwini borokni sokwan tongchakya. Chwngno Tipra Mothano kwrwimani tateo borok tamo chwng 587 khan village committee chini ADC o tongo. Chwng election batai ha singkhe chwng pa jaga chwng 100% chwng painai. Jodi se 100% chwng pai thangkhe jonogon baha para level gramo se tongni koi de, chwng to gramo se tongo, hwnkhe VC se main rong to, boro jaga se yarung se borok sipai maya, hwnkhe Bidhan Sabha thangwi borok ma fight khe, borok ni borok bai fight khe, nukma bai de. Abo pandao borok kaham khe siha je VC election khe khe borok painai, borok pai thang mane Tipra Motha pai mane chwng Biswa Bidhan Sabha chwng BJP je sakhe bono chwng pai maya, hasakmao ADC elaka o chwng paiya hinwi simani bo pandao. Chwngno dongso khenai, nwngno abo, tabok nwngno rubber rinai, kuai rinai, nuk rinai, satak rinai, boni khe chwngno philiye borokno kosto kheye, chini baino ta BJP saka o surrender rinai ma hiye borok borok sathai tongse. Abo pandao ani takhuk khu tini bo social media nai tongnai, tini no phai tongnai rokno ang joto kabo mungla rwo, kabo mungla rwmchuo. Thanai eto bosor chwng phila ha, tabuk chwng phila nai siya bwrwi ma manwi bai ta paiya usti, ta philya usti, chwng le kmui mani lama se tong sio. Chwng le chini yakung kualo twi horo kasing tong se, tei yakung kualo twi se chwng bchimo kwrwi chwng yakung kasing hai khe horo kwnwi ni kasing hai khe chwng horo kasing khe chwng tamo. Chwng sak tuknai, khamnai chwng thwinai, chwng joto sio horo kasing khe. Abo pandao BJP no hor se hor. BJP naio sara Tripura mano borok danga khenai, chwng bai chwng bulai rinai. Chwng bai chwng buthai lai rinai, Tripura rajyo kungthai bara bai kungthai bara bulai ya thwi hai khe abo hano borok seknai waisa rok. Abo se borokni lokhon. Amo pandao tini sinai tongnai rok, tini khna tongnai rok, norok khapango manchu. Ki Tripura rajyo chini hai chwng sio, chini yakni play thama, bono kha bai play, tei kha bai play ni hai tongo, bo ha play ni hai tongmano, nokni odhikar play ni hai tongmano, chwng thang tongnai nangmano, nokni o chwng nok longchai larwnai de, thang ye Maharaj ni netrite longchai larwnai de. Nra kha o twi play tongma tei kha twi ta twi khao do. Chwng raja no bo logi ni siya chwng koi khao sinai bo Tripura rajyo hine na kha khao chunai. Omo pano chini kabo bono tongnai. Brao je thimai ti gundami hongye chini bono burinai case brao bupiye chwngno case khenai. Chwngno case hiye choye chini bro no pati dongso khe panda brao raiye tongo panda o. Bono chini bwrwi, chwrai, chwla, bura, buchuk joto chwng kok ma khe chwng phal baha khe bachalaiye. Tiprasarokni elaka o BJP ni sorojontro khenai gunda bahini rokno chwng hariya khe chwng ma twinai nokni thahani bisingo. Amo pano boso ang kabung lao, tei keha chini MP ni bisingo, tei bo chini MDC samani khe. Molsom rok, Salkaparan Reang rokno chwng hariya, chwngni Jamatia bai le dusma ya, Reang bai se dusma. Takhuk Molsom no ang samchu, jati koto kok maya. Tini Maharaj Pradyot Kishore Tripura rajyo Tipra Mothani songsamani bisingo chwng maya chalaiha. Molsomno bo chwng ha o ham siya, Koloino bo chwng ham siya, Jamatia bai Reang ha lai siya, joto 20-21 joto chwng ha lai siya. Maharaj ni phwrwngma bai bo thangnani mari phaiya. Tini no chwng Reang le kompokhe chwng kwmaha maha khe twi khe chwng bangya bangya khe chwng 3.5 lakh 4 lakh kao. Chini Molsom tabuk rok sapanai, nwng aboni Korea, yakung swisa Korea batai wng tongha sikhe, kok nwng khana ma tong sa, chwng Reang bai se dusma. Reang bai dusma ni saye Reang rok bung thani nwng phung sukanai. Nwng phung sukanai, chwng ba aswk nwng thamsuk puja mayo Reang rok thik tongha sikhe. Chwng kintu Reang rok khaklao, chwng aboni ma balaimung, phelaimung, dopha phelaimung kok ma chwng twi samchu, bai khamung tukho tar de, bosang samchu. Omo panda o chini takhuk kuchuk tono kabongnai, chini 19 ta 19 ta dopha chwng thik tonglaina. Rajniti no haye, bini kokma no khnaye, waisa rwni chal bai khiye, dopha phelaima khapang tubu nalaima kokma ta twi sadi, bosang kabong chu. Omo panda o, bo swsainai kokma katharnai, aini Paharpur elaka o, chwng tei se borok bangnaima, mang bai tini aswk borok bangya, nok bai rang pha thangna, atale samung ba, o pha thangna, arpho bisingo chwng tei waiha samung program khe hai khe, maituk choi chwng program khe hai khe joto takhuk kuk phaini wngto, chini sebo, beno sujuk tari rini ang kaboye. Phelaimung ta twi di, bini sakbo aini dormo, bini dormo aboni ma chini bisingo phelaimung, ba misunderstanding chilai kokma ta twi di ang kaboye. Ronai ni kokma kata riya, takhuk kuk tini joto soba phainai rokno, aini khapani khakchangma khulumung yaphaiye. Orono pairiha, Maharaj ayuk lokto, Tipra Motha ayuk lokto, chwng naidi no tei kok maya khakchang.